الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Табук олуш долчу гӀазотера юха вогӀуш волуш, новкъахь садаӀа соьца охьахевшина Ӏаш, царна юкъарчу цхьана мунепакъо элира цхьа кхераме дешнаш: «ما رأيت مثل قرائنا». ХӀара вай санна Къуръан доьшуш болу, и динах дерг дуьйцуш болу нах, асхьабаш, элира цо. ХӀорш санна юучун тӀера мостагӀчун дуьхьал кхетташ, кхоьруш а, къамел деш, харц дерг дуьйцуш а нах байна ма бац шена аьлла, асхьабаш хьокъехь. И дешнаш церан багара девлча, ворхӀалгӀачу стигала тӀехулахь волчу АллахӀа Жабраил малик меттахдаьккхира. ХӀунда? Муха? Шайна хетарг аьлла-кх цара. Ва шена луург, шена хетарг хьанна а критика ян мегаш дац. Шен къамелан маршо яц муьлххачунна а, шен хьежам хила йиш йолуш вац милла а. Нийса ца хила а там бу, нийса хила а там бу, амма нийса вацахь а, шена хетарг ала йиш йолуш вац верриге а. Вац. Иза мунепакъаллин, керстаналлин кхетам бу. Шена луург ала йиш йолуш хиларе шен меттиг бу, амма шена лиъначохь ала йиш йолуш дац и шена луург. ХӀинца кху дешнашна АллахӀ, ворхӀалгӀа стигалахь волчу АллахӀа Жабраил малик меттахдаьккхира. Цигара Жабраил малик доссош пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга дуьйцуш оцу нехан хьукам. Уьш хӀун нах бу? Уьш муха нах бу? Дино церан хадош болу мах хӀун бу билгалдоккхуш, АллахӀа Жабраил малик даийтира. Ткъа дика ойла елахь, Жабраил малик деана долчу аято, вуьшта аьлча, цу АллахӀа бохучуьнга дика ойла елахь. «ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب». Ахь цаьрга хаттахь, и хӀун дара аша дийцинарг? И хӀун дара аша аьлларг аьлла ахь цаьрга хаттахь, цара эр ма ду хьуна. Цара эр ма ду хьуна, тхо ловзуш дара, хан йойуш дара. Вуьшта аьлча, забар еш дара тхо. Новкъа некъ беха хилар хӀокху йовхонехь, хьоьца гӀазоте ара а девлла, хьуна тӀаьхьахӀиттина, тхайн синош дӀадала реза хила хьадаьхкина дац тхо. ХӀара некъ цхьа жима хӀун дайр ду кху новкъахь? Тахана санна чохь еза телефон ма яц. Цхьа жима хан яйа ца еза цхьана хӀумаца, оцу йовхонехь, оцу халонехь, оцу мацаллица. Жима хан йойуш, ловзуш, вовшийн забар еш, аьлла дара оха иза. Тергал деш дац. Гуттар а хаза дерг, и тергал ца дар, гуттар а хаза дерг. Цара шаьш даре деш дерг, цара шаьш бохуш дерг, шаьш и боккъал бохуш ца хилар, цу асхьабийн хьокъехь шаьш аьлла долу дешнаш, уьш боккъала иштта хеташ, уьш боккъала иштта бу аьлла, уьш иштта бу бохуш нахаца цул тӀаьхьа къийса дагахь, цу кепара аьлла дацара декъа забар еш. Забар а яц хӀокхахь. Забар а яц хӀокхахь. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. ХӀинца хьажалахь АллахӀа бохуш дерг. قل, ахь ала цаьрга: أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. АллахӀаца, Цуьнан аяташца, Цуьнан элчанах кхаьрдаш дара шу. АллахӀах, Цуьнан аяташах, Цуьнан элчанах кхаьрдаш дара шу. Ваннах юха листахь цхьа жиммал. Касица цхьа жимма юха листахь. ХӀун дара цара аьлларг юха? Диц-м ца делла хьуна? ХӀун дара цара аьлларг цу асхьабаш хьокъехь? ХӀорш юучун тӀера болуш, хӀорш санна юучун тӀера а болуш, мостагӀчун дуьхьал кхетташ, кхоьруш болуш, къамел дечу хенахь харц дерг дуьйцуш, нах шена байна а бац бахара. Муьлш бара цо буьйцурш? АллахӀ вара цара вуьйцург? Вацара. Элча вара цара вуьйцург? Вацара. Аяташ хьахадинера цара? Хьаха а ца динера. ТӀаккха АллахӀа хӀун боху кху аятехь? قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. АллахӀах, Цуьнан аятех, Цуьнан элчанах кхаьрдаш дара шу аьлла аят досту АллахӀа церан хьокъехь. Муха АллахӀах, аятех, элчанах кхардар? Оха хьахийна ма дац иза. Оха АллахӀ ца хьахийна, я аят ца хьахийна, я элча ца хьахийна. Церах кхардар хӀун дуьсу? Кхаьрдаш хилча тхо оцу асхьабийн хьокъехь кхаьрдаш дара шу ала ца дезара? Асхьабаш бацара кхара буьйцуш берш? Уьш кхаьрдинарг асхьабаш бацара? Бара. Делахь и асхьабаш муьлш бара хаьий хьуна? И асхьабаш Ӏелам нах бара. И асхьабаш нахана и Дела вовзуьйтуш болу нах бара. Нахана и элча вовзуьйтуш болу нах бара. Нахана и аяташ, и Делан аяташ нахана дӀакхочуьйтуш болу, уьш дӀакхачош болу, нахана и аяташ хьоьхуш болу нах бара. Церах уьш кхардар АллахӀо ди тӀаккха, и кхардар Делах кхардар санна, Цуьнан аятех кхардар санна, Цуьнан элчах кхардар санна, санна дац хӀокхахь. Санна дац. Аято ца боху санна, церах кхардар санна ду шу кхардар ца боху аято. Мелхо аято боху шу кхаьрдаш ду. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. АллахӀах, Цуьнан аятех, Цуьнан элчанах кхаьрдаш ду шу. Кхаьрдаш ду шу цунах. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. ХӀинца бехказа ма дела. ХӀинца яхийта хӀокхара. ХӀинца бехказа ма дела суна хӀокхахь. قد كفرتم بعد إيمانكم. Шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа керстаналла ди аша. Кафирш ду шу хӀинца. Юханехьа керстаналли чу ийги шу шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа. ХӀинца яхийта хӀокхара. ХӀинца суна бехказа дийна ма гӀерта кхузахь. Ва тӀаьхьаьрча уьш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эмкал дуьсту тӀаьхьаьрча уьш. Ва шаьш ловзуш ма дара шаьш, шаьш забарш еш ма дара шаьш, шаьш новкъа бахалла хадош ма дара шаьш бохуш. Пайхамар царна юха-юха и аят доьшуш: لا تعتذروا، لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа керстаналла ди аша, ма дийла суна хӀинца бехказа бохуш АллахӀа. АллахӀа аят юха-юха элчано царна тӀедоьшуш. Ойла йой ахь? Ойла йиний ахь цу аятан? АллахӀа цара динарг, цу мунепикъашкара даьлларг хӀун дара? Ткъа АллахӀа церан хьокъехь доссийна долчу аятехь дуьйцург хӀун дара? Цара буьйцуш асхьабаш бара. Уьш а, церах а шаьш кхаьрдаш дацара, шаьш забарш еш дара бохуш, тӀаьхьаьрча уьш, пайхамар эмкал дуьстина тӀаьхьаьрча уьш. Массо а агӀор бехказа бийла гӀерта уьш. Массо а агӀор тӀегӀерта уьш. Холчу хӀиттина. Тхо забарш еш ма дара, тхо бакъ бохуш ма дацара. ТӀаккха а АллахӀа церан хьокъехь бохуш дерг. ТӀаккха а ца боху АллахӀа, шу асхьабашах кхаьрди шу. Мелхо АллахӀа боху, я ца боху АллахӀа, Ӏелам нахах кхаьрди шу. Делан дин дӀахьуш болчу нахах кхаьрди шу. Мелхо боху АллахӀа, шу кхаьрди, لا تعتذروا، لا تعتذروا, бехказа ма дийлаш суна. Мелхо: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. АллахӀах, Цуьнан аятех, Цуьнан элчанах кхаьрдаш дара шу, боху АллахӀа. Ойла ехьа, дустахь хьажа цхьаьна муха туху ахь. ТӀаккха хьо дика кхета а кхета, Ӏелам нахана тӀекхийдар, Ӏелам нах бехбар, Ӏелам нахана тӀе харцо йийцар, иза дуй цу Делан дин тӀе хьо кхийдар, цу АллахӀан тӀе хьо кхийдар, цу АллахӀан аяташ тӀе хьо кхийдар, цу АллахӀан элчан тӀе хьо кхийдар. Цундела аьллера Ӏикримата, Ӏикримат, цундела: لا تؤذوا أحدا من العلماء, Ӏелам нахах цхьаннена а тӀе ма кхийдалахь. Цхьана а Ӏелам стагана тӀе ма кхийдалахь, цуьнан сий тӀе ма кхийдалахь, новкъарло ма елахь цуьнан дашца, вуьшта а цхьана а кепара Ӏелам стагана новкъарло ма елахь, хӀунда аьлча: فإن من آذى عالما فقد آذى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цхьана Ӏелам стагана новкъарло еш волчо, и новкъарло Делан элчанна ма йина цо. Делан элчан новкъарло еш ву шуна. Ӏелам стагана тӀекхийдаш верг, цуьнан сий тӀекхийдаш верг, Делан элчан сий тӀекхийдаш ву шуна. И Делан элчан тӀекхийдаш ву шуна. Иза мелхо а Делан аяташна тӀекхийдаш ву шуна. И мелхо а Делан цу АллахӀан шена тӀекхийдаш ву шуна. Цу аято ма-баххара: «قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون». Ойла ехьа, цу аят дешахь иза юх-юха. Дешахь иза, цу асхьабаш хьокъехь, цу мунепикъо аьлларг хӀун дара? Аьлларг хьенан хьокъехь дара? Асхьабийн хьокъехь дара. Цул тӀаьхьа бехказа муха бийлара уьш? Шаьш баккъал аьлла дац, и забарш еш дара шаьш бохуш. ТӀаккха а АллахӀа церан хьокъехь бохуш дерг, царна деш долу хьукм, и хьукм дар совнах, цаьрга дуьйцуш дерг, шу АллахӀах, цуьнан аяташах, цуьнан элчанах кхаьрдаш дара шу. Ва оха хьахийна вац АллахӀ, я элча а, цуьнан аяташ а оха хьахийна а дац, ахь хӀун де боху тхоьга? Ва муха оха аяташ а, АллахӀ а дийш дуьйцу, элча вуьйцу, оха и хьахийна а ца хилча? Оха буьйцуш хӀара асхьабаш бара уггар генара аьлча, мел чӀогӀа аьлча хӀара асхьабаш бара. И мунепикъалла ю, и мунепикъалла ю нах ца кхеташ йолу, нахана тӀаьхьа ца кхуьуш болу, нах Ӏехош йолу мунепикъалла ю иза. Цундела бохуш ду Ӏелам нах, хьо дика кхета а кхета, Ӏелам нах, Ӏелам нехан сий тӀекхийдаш верг, Ӏелам нахана луьйш верг, Ӏелам нехан хьокъехь вон дош олуш верг, Ӏелам нехан сакхталлаш нахана яржош уьш юьйцуш верг, Ӏелам нах бехбеш верг, хаалаш иза билггал мунепикъ ву шуна. Билггал мунепикъ ву шуна иза. Мел чӀогӀа и ламазаш деш хиларх хьажа юккъехь шена мухӀар даллалц, Къуръан тӀера гӀотташ воцуш, дошчу марха а доцуш, гӀазотера топ охьаюьллуш воцуш и хиларх, хаалаш и билггал мунепикъ вуй боху Ӏелам наха. И иштанехь аьлла дешнаш дац уьш хьо кхетархьама. И иштанехь аьлла дешнаш дац уьш. И Ӏелам нахана лерра, хӀунда аьлча хуьлуш дац цу АллахӀан динах, цу АллахӀан динан тӀекховда ца хӀоттарна а бен. Цу АллахӀан динах шен йолуш болу даг чуьра хьежам ма-дарра дӀаала ца хӀоттарна а бен кхийча вац иза Ӏелам стагана тӀе. Кафир, Делан дине веана а воцуш волу кафир, цо ша Делан динан реза ца хилар, цо Делан динах ша ийман ца диллар, цо ша ма-дарра схьаолу, ткъа мунепикъо ша бусулба ву бохуш лелаш ву иза. Бусулба ву бохуш лелаш ву и, бусулба ву бохуш лелаш ву цу мунепикъо, хӀинца и АллахӀан ле хӀоттахь, я элчан ле хӀоттахь, я цу Къуръанан Делан аяташан ле и хӀоттахь, муьлххачо а эр ду хьо кафир ву аьлла. Муьлххачунна а девзар ду цуьнан хьал боьха дуй, муьлххачунна а хуур ду и Делан динах араваьлла вуй. Цундела и шен мунепикъалла къайладохуш цо АллахӀана а ца лоь иза, цуьнан аяташна, Къуръанана а ца лоь иза, элча а ца хьехаво цо. Амма цу АллахӀа бохург, цуьнан аяташ, цуьнан Къуръано бохург, цуьнан элчано бохург нахана дӀакхачош, и нахана дуьйцуш, и нахана хьоьхуш, и нахана Ӏамош болу нах, Ӏелам нах, царна лоь иза. Шен даг чохь дӀайиллина йолу боьхалла цу АллахӀаца, цуьнан элчанца, цуьнан аяташца, цуьнан Къуръанаца шен хиларна, и гучуяккха ца хӀуттуш, и гучуяккха ма-дарра аьлча ца ваьхьаш, цо и шен даг чохь йолу мунепикъалла къайлаяхьа гӀерташ, и къайлаяхьарна цо и Ӏелам нахана лоь иза, царна тӀе кхойду иза. Ӏелам нах цундела хӀара дешнаш иштанехь бохуш дац. Я шайн сий лардархьама, нах шайна тӀе ца кхийдийтархьама, шайн сий хьалхадоккхуш бохуш а дац. Билггал долчу кху далилашна тӀедоьгӀна, билггал долчу Делан аяташна тӀедоьгӀна, билггал долчу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашна тӀедоьгӀна бохуш ду Ӏелам нах иза. Ӏелам нахана луьйш верг, мел чӀогӀа динаца цуьнан тӀехь билгалонаш хьуна гуш хиларх, мел чӀогӀа Делан динах тасавелла и хиларх, мел чӀогӀа сужуде гӀотташ воцуш, буьйса денъеш воцуш и хиларх, дошчу марха доцуш, доьшучу Къуръан сацош воцуш и хиларх, мел чӀогӀа Делан новкъахь топ охьаюьллуш воцуш и хиларх, хаалахь билггал мунепикъ вуй. Нагахь Ӏелам нахана тӀекхийча и валахь, муха хир вац ткъа? Муха хир вац ткъа ахь ойла ехьа, бусулба стаг, цӀена волу стаг, веккъа цхьана кхин волу муьлхха а бусулба стагана тӀе а кхийдар вац. Муьлхха а бусулба стеган сий тӀе а кхийдар вац. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь муха аьлла, ойла ехьа кхечу хьадисан: «Ал-муслим», бусулба стаг. Мила ву хаьий хьуна бусулба стаг? Мила ву бусулба стаг? Муьлххачуьнга а до вай хаттар, жоп кечдехьа, хьекъалехь хӀинцца жоп кечдехьа цунна. Мила ву бусулба стаг? Ламаз деш верг, я марха кхобуш верг, я рузбане веанарг, я гӀазот деш верг, я Дела хьехош верг, я Къуръан доьшуш верг. Мила ву бусулба стаг? И дерриге а Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахош дац хьуна. И дерриге а Элчано хьаха а ца дина шен хьадис юкъахь. Мила ву ал-муслим? Бусулба стаг мила ву хаьий хьуна? Бусулба стаг вевзий хьуна? Хьо бусулба ву вац хаа лаьий хьуна? Хьо бусулба нахах хьо ву, я хьайн гонахьа берш бусулба нахах мила ву довза лаьий хьуна? Наха шайн даг чохь къайладохуш йолу мунепикъалла ган лаьий хьуна? ЛадогӀахь цхьана хьадисе. Нийса цхьана хьадисе ладогӀахь, и хьадис цул тӀаьхьа лардехьа, дустахь ахь иза, хьайна тӀехь дустахь иза, кхидӀа болу нахана тӀехь, хьайна гонахьа болчу нахега, нахера хьоле хьажахь хьо, нехан хьоле царна дустахь иза. Мила ву и бусулба саг, хӀай Делан элча, дийцахь тхуна? Хьанах олуш ду и бусулба? Мила ву и бусулба? Со бусулба ву аьлча хуьлуш ву и бусулба? Вац хьуна. Ал-муслим, бусулба стаг, ман салима ал-муслимуна мин лисанихи ва ядихи. Чекхдели хьадис. Ши хӀума хьахий, шина хӀуманца царна хьадис дӀадели. Бусулба стаг мила ву хьуна аьлча, бусулба нахах шен хӀара багара дӀой, шен мотт а, шен хӀара куьг а маьрша дерг вуй, и ву шун бусулба стаг. Ламаз деш верг, хьагӀаца, мархаца, жихӀадца, Къуръанца, цхьаллиг цхьа хӀума ца хьахий. Шен маттах, шен куьйгах бусулба нах маьрша биттинарг вуй, иза ву хьуна бусулба стаг бах. Ай ца битинарг, кхидӀа хьой кхетахь. И ца битинарг мила ву, кхидӀа хьой кхетахь. И шен маттах, шен куьйгах бусулба нах маьрша ца буьтуш верг, и мила ву, хьой кхетахь. Кхузахь ца боху хьуна, юха а тидо елахь, кхузахь ца боху хьуна, Ӏелам нах шен маттахий, шен куьйгахий маьрша битинарг ца боху хьуна, бусулба нах. Ла илаха иллаллах мел олуш верг, и маьрша витинарг шен маттаха, шен куьйгаха и маьрша витинарг, шен маттаца а цуьнан новкъарло ца еш, шен маттаца а цуьнан ле ца луьйш, шен маттаца а цуьнан гӀийбат ца деш, цуьнан бухӀтан ца деш, цуьнан харцдерг ца дуьйцуш, цуьнан харцонаш, цуьнан гӀайгӀалаш яржа ца еш, шен маттаца маьрша витинарг бусулба стаг, иза шен куьйгаца хӀума лачкъорца, тохарца, оттарца, новкъарло ярца, муьлхха кепара шен куьйгаца новкъарло ца еш, и бусулба стаг маьрша витинарг. Ца боху хьуна Ӏелам нах маьрша битинарг, мелхо боху хьуна бусулба стаг. Ахь ойла йой тӀаккха, ахь ойла йой тӀаккха, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь аьлла долу: «Фадлул Ӏалими Ӏалал Ӏабид ка фадли Ӏала аднакум». Шуна юкъахь Ӏелам стеган дозалла муха ду хаьий шуна? Ӏелам стеган дозалла Далла тӀевирзина Ӏибадат деш волчу стагана хьалха, Далла тӀевирзина дерриг дуьне дӀа а тесина, цхьа а балха некъ боцуш, цхьа а доьзал, цхьа а хӀума доцуш, Делан хӀусам чу а воьлла, я шен хӀусам чохь дерриге дуьненан марзонаш дӀа а тесна, Далла тӀевирзина деккъа шен дахар Далла Ӏибадат дарехь дӀадохуьйтуш волчух олу Ӏабид. Цу Ӏабидана хьалха, цу Ӏабидана хьалха вай санна болу нах бац буьйцуш. ХӀокху кепара Делан дина тӀевирзина волу, Далла Ӏибадат дар тӀевирзина волуш, цу Ӏабидана хьалха Ӏелам стеган дозалла муха ду хаьий шуна, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен дозалла муха ду шух уггаре лахарчун. Хьо кхачо яцара элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллехьара, шен дозалла шух уггаре лахарчун аьллехь кхачо яцара иза. Мел йоккхера башхалла. Цу элчанний, цул тӀаьхьа мел волчу уггаре везачунний юкъахь мел йоккха башхалла яра. Амма ца бахара элчано иштта, шений, шуна юкъара уггаре лахара волчунний юкъахь йолччул башхалла ю хьуна Ӏабиданний, Ӏалиманний юкъахь. Далла Ӏибадат деш тӀевирзина волчунний, Делан дин девзаш, Делан дин Ӏамийна волчу Ӏелам стагний юкъахь. ХӀокху кепара Делан дин девзаш, хӀокху кепара элчано деза лардина долу, сий долуш волу Ӏелам стаг, цу Ӏелам стага тӀаккха муьлхха бусулба стагана хьо сий тӀе кхийча а, муьлхха бусулба стаг ахь хьайн маттаца и маьрша ца витича а хилча хьо, бусулба нахана юкъара воцуш хьо хилча, тӀаккха муха хила деза хьан хьал, ахь ойла ехьа, цу дерриге адамашна юкъара, цу бусулба нахана юкъара уггар сийлахь болу, АллахӀа сий шайн айбина болу: «ЯрфаӀиллаху аллазина аману минкум валлазина утул Ӏилма даражат», бохура АллахӀа Къуръан чохь. Шух ийман диллинарш АллахӀа хьалаойбу, АллахӀа сий лакхадоккху, шух ийман диллинчеран а, юха цул тӀаьхьа царна юкъахь Ӏилма деллачеран а даржаш АллахӀа лакхадоху церан даржаш. Даржаш ца боху АллахӀа, даржаш лакхадоху церан даражат, даржашкахь хьалаайбина уьш АллахӀа. Оцу кепара АллахӀа даржашкахь хьалаайбина болчу нахана тӀе хьо кхийча хилча, церан хьокъехь хилча хьан мотт лебеш, церан хьокъехь хилча хьан боьха мотт, харц мотт хьан лебеш, гӀийбатца болу мотт, бухӀтанаца болу мотт хьан лебеш хилча, ойла ехьа, муьлхачу бусулба нахах ву хьо. Вац хьо, валлахӀи, элчано бийцина болчу бусулба нахах-м. Элчано бийцина болу бусулба нах: «Ал-муслим», бусулба стаг, «ман салима ал-муслимуна мин лисанихи ва ядихи», шен маттаха а, шен куьйгаха а бусулба нах маьрша битинарг, шен маттаха а, шен куьйгаха а бусулба нах маьрша берг, и ву бусулба стаг, бохура элчано. Хьан маттах бусулба нах хӀунда буьйцу ахь? Хьан маттах бусулба нах хӀунда буьйцу ахь? Цу бусулба нахана юкъара оццул АллахӀа шайн сий айбина болу, оццул АллахӀа шайн даржа лакхадаьккхина болу, оццул АллахӀа ша цхьаъ хиларх шен тоьшалла хӀиттийна болу Ӏелам нахах цхьаьна бац хьан мотт. Церах цхьаьна бац хьан мотт маьрша, тӀаккха муьлхачу бусулба нахах ву хьо? Вац, валлахӀи, юха а элчано бийцинчу бусулба нахах-м хьо. Билггал церах-м вац хьо. Церах вац, церах хила йиш а яц. Бусулба стаг, бусулба стаг цу хьадисехь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин болу муьлхха бусулба нах маьрша битинарг ву бохуш хилча, хьо кхин болчу бусулба нехан сий тӀехь хьо кхийдаш хилча, церан гӀалатлонаш лехьош, уьш юьйцуш, нахала йохуш, Ӏора йохуш хьо хилча, нахана гӀийбаташ, буьхтанаш деш хьо хилча, царна юкъахь эладита лелош хьо хилча, царна тӀе харцдерг дуьйцуш хьо хилча, тӀаккха а вацара хьо, тӀаккха а вацара хьо эшдо вийцина волу бусулба. Хьо муха хир ву тӀаккха? Цу нахана юкъахь уггаре сий долуш болчу Ӏелам нахана тӀе а хьо цхьаьна кхийдаш хилча, цу Ӏелам нахана тӀе а цхьаьна кхийдаш волу хьо, хьо муха хуьлу цу эшдо бийцина болчу бусулба нахах улле а вац? И ду, и ду цу Ӏелам нехан, цу Ӏилман сий, и ду хьо дика кхетархьама, хьо дика кхетийтархьама, и Ӏелам нехан меттиг, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха бу билгалдоккхуш дуьйцу хьуна кхечу хьадисехь: «إن العلماء ورثة الأنبياء». И Ӏелам нах, и Ӏелам нах пайхамаршийн верасаш бу хьуна боху. Кхетий хьо аятах, хьадисах, бохург хӀун ду ойла йиний ахь, цуьнан тидиний ахь, цу хьадисо дуьйцург хӀун ду техьа аьлла сурт хӀоттийний ахь? Пайхамаршийн верасаш, ва со муха хуьлу пайхамаршийн верас, хьо муха хуьлу пайхамаршийн верас, я муьлхха а Ӏелам стаг муха хуьлу пайхамаршийн верас, пайхамар цунна бӀаьрг гина а ца хилча. Тахана замангахь, я цу пайхамар кхелхинчул тӀаьхьа йолчу цхьана а замангахь болчу нахана пайхамар гина а ца хилча, цуьнан ирсах цхьанна а хӀуманца цара ирс эцна а ца хилча, муха хуьлу уьш пайхамаршийн верасаш, муха хуьлу уьш? Пайхамар цундела дуьйцу хьуна хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарш шех ирс оьцуш дац церан буха дисина долу соьмах, церан буха дисина долу соьмах оьцуш дац церан ирс, мелхо церан буха дисина долу сом иза нахана сагӀина дӀасадала дезаш ду. Церан ирс эцар хӀун ду хаьий хьуна? Иза цаьргара Ӏилма, цара деана долу Ӏилма схьаэцар, цара деана долу Ӏилма Ӏамадар, цара деана долу Ӏилма и дийцар, цара деана долу Ӏилма и нахана дӀакхачадар, оцу Ӏилман тӀехь къахьегар, цу тӀехь шайн дахар дӀадалар. И ду хьуна, и ду хьуна пайхамаршкара ирс эцар, и ду хьуна пайхамаршийн ирс, и ду хьуна бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо кхетийтархьама юха а хьалха заманашкахь, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валале хьалха Ӏелам нах бохуш долчу хӀуманга хьашто яцара, Ӏелам нах бохуш долу дарж кхин оьшуш а дацара, хӀунда аьлча и дин дӀакхоьхьуш берш пайхамарш бара. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийцара: «تسوسهم الأنبياء», тӀаьхье хьалхе, тӀаьхье хьалхе кхин эгӀийтара АллахӀа царна пайхамарш, цхьа пайхамар дӀаволлушехь, цу тӀаьхьа кхин пайхамар воуьйтуш, и кхалхашехь кхиниг воуьйтуш, иштта АллахӀа дуккха пайхамарш бахкийтира кху латта букъа тӀе. Кху латта букъа тӀе эзарнашкахь пайхамарш бахкийтира АллахӀа, цхьа пайхамар кхалхашехь, цунна тӀаьхье пайхамар воуьйтуш, хӀунда аьлча хӀокху кхелхина волчу пайхамаро деана долу дин, цо дийцина долу дин, иза нахана дӀакхачо дезар ду, цу юкъахь керла хӀума юкъадохуш берш хир бу, Делаца накъост доцуш берш хир бу, цу динах ца кхеташ берш хир бу, кегийнаш хир бу тӀекхуьуш, царна Ӏамо дезар ду. ТӀаккха и болх дӀакхехьа цхьа нах беза, и нах пайхамарш бара. Амма вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа Къуръан чохь, хьадисашкахь, Элчано тӀе ма чӀагӀдара вайна билгалдеш, тӀаьххьалле пайхамар, дерриге пайхамараллин мухӀар туш пайхамар, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-хиллара, цул тӀаьхьа кхин пайхамар ван йиш йоцуш, амма цул тӀаьхьа кхин пайхамар ван йиш яцахь а, цул тӀаьхьа эхарт де, эхарт де тӀе кхаччалц кху дуьнен чохь адам даха дезаш хилча, шеко йоцуш, и дӀадахана долу умматашкахь ма-хиллара, керла хӀума юкъадохуш берш хир бу, ширканаш эгар ду, Делан дин Ӏамо а, хьеха а, нахана дӀакхачо а дезар ду, ткъа хьанна кхоьхьур бу и болх дӀа берриге? Пайхамарш кхин бац, пайхамар 1400 шо хьалха деанарг ца девза нахана, и Ӏамо а, карладаккха а, нахана хьеха а, довзийта деза, цу тӀехь къахьега цхьа нах беза, муьлш хир бу уьш? Уьш бара Ӏелам нах. И дара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьадисехь дуьйцург: «إن العلماء ورثة الأنبياء». И Ӏелам нах уьш бу пайхамаршийн верасаш аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш дерг и дара. Хьуна хаийтархьама, хьо кхетийтархьама, цу пайхамаршийн меттиг дӀалаьцна, цу пайхамаршийн гӀанта охьахевшина дерш, уьш Ӏелам нах буй. ТӀаккха хьо хилчахь церан сий тӀе кхийдаш, церан хьокъехь хьайн боьха мотт лебеш хьо хилчахь, тӀаккха хьо тӀекхийдаш верг Делан дин долуш, хьо тӀекхийдаш верг элчан некъ болуш, хьо тӀекхийдаш верг Делан аяташ Къуръан долуш, Делан аяташ цуьнан Къуръан долуш: «قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون». Цуьнан аяташах, АллахӀах, цуьнан аяташах, цуьнан элчанах кхаьрдаш ду шу? Ва дас, тхо кхаьрда тхох, оха ду асхьабаш бийцар, ца буьйцу, аша буьйцург АллахӀ ву, аша дуьйцург Къуръан ду, цу Къуръан чуьра аяташ ду, аша дуьйцург Делан элча ву, шу Ӏелам нахана тӀекхийдаш далахь, аша бех беш берш Ӏелам нах балахь, аша буьйцурш а, аша гӀийбаташ деш берш, аша буьхтанаш деш берш Ӏелам нах балахь, шу Делан динан тӀекхийдаш ду, бац цигахь нах, Ӏелам нах аьлла, и цхьа адамаш дац аша дуьйцуш дерш, аша дуьйцуш дерг Делан дин ду, ас ца боху, Къуръано боху. Къуръано боху, дӀадешахь Къуръан, хьажахь, ойла ехь цу аятан. Цара аьлларг хӀун дара? АллахӀа церан хьокъехь доссийнарг хӀун дара? ХӀун дара АллахӀа церан хьокъехь цу аяташкахь дуьйцуш дерг хӀун дара? Хьажахь ахь, ойла ехь, дика тидам ехь цунна. АллахӀ вара хьуна, АллахӀ вара хьуна и дуьйцуш верг, АллахӀ вара хьуна цаьрга аьлларг, кху тайпа дерг тахана вай аьлча, вай аьлча цу тайпа дерг, я кхин муьлхха а Ӏелам стага, я муьлхха а жайнахь аьлча, хийла мо Ӏоттар ян, хийла дуьхьал вала а, реза ца хила а меттиг бара, ва хӀокхахь цара буьйцуш, цара бийцинарш, цара Ӏоттар йинарш асхьабаш бу, ахь хӀун АллахӀ, хӀун аят, хӀун элча вуьйцу ахь аьлла. Амма хӀокхахь цхьанний цу тайпа къамел дан меттиг бац, хӀунда аьлча хӀара бохуш верг АллахӀ ша ву. АллахӀ ша бохуш ду иза, асхьабашна лийр болчу нехан хьокъехь, а уьш а бара, шаьш бацара царна луьйш, царна луьйш дацара шаьш, царна легӀеш дацара шаьш, шаьш забар еш дара, новкъахь хьоьца жихӀаде арадолу схьадогӀуш долу, хьоьца новкъахь хӀара некъ бах болу хӀокху йовхонехь, мацаллехь, халонехь, хӀара некъ бац, бац, цхьа жимма хан йоьдуш дара тхо бохура цара, цара и бохуш лаьтташехь, уьш пайхамар элчан, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эмкал тӀе кхийра, уьш цу тӀе хьерччехь, уьш цу дуьрста тӀе хьерччехь, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха-юха и цхьа аят доьшу царна: «قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون». АллахӀан аяташах цуьнан, АллахӀах цуьнан аяташах цуьнан элчанах кхаьрдаш дара шу бохуш, АллахӀан элчано юха-юха царна доьшуш и аяташ, царна хоуьйтуш, Ӏелам нахана тӀекхийдар, Ӏилма долчу нахана гӀийбаташ дар, церан сакхташ йийцар, уьш нахала яхар, уьш Ӏора яхар, и дуй Делан динан тӀекхийдар, и дуй Делан дин бехдар, и дуй Делан динах нах юхабеттар, и дуй Делан динах нах къахкабар, и дуй Делан дин Ӏамочера нах къахкабар, нах дӀабигар цигара, и дуй кхетуьйтуш, царна и довзуьйтуш, и дара АллахӀан аятехь бохуш дерг: дика ойла е, хьал кхераме ду, болх дукха боккха бу, болх нехан матте дирзина, вайн юкъахь ачче даьлла лелаш ма-хиллара дац, болх хетачул а боккха бу. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ӏелам нахана тӀекхийдар, уьш бехбар, церах нах къехкор, царна лер, гӀийбаташ дар, буьхтанаш дар. И лазар къаьсттина кху тӀаьхьарчу хенашкахь чӀогӀа даьржина, чӀогӀа кхераме лазар а ду. ЧӀогӀа даьржина лазар ду иза, кхерамалле диллича, боккха кхерам болуш шена тӀехьа. И лазар даржош берш бу керста нах. Къаьсттина ма-дарра ала ахь жуьгтий. ХӀунда аьлча Ӏелам нахана лер бохуш йолу Ӏакъидат юй, и Ӏакъидат жуьгтийн Ӏакъидат ю. Бусулба нехан цу тайпа Ӏакъидат цкъа а хилла яц. Мелхо а вай хӀинца дийцинчу аятехь, цу дийцарехь, билггал кхачо йолуш, билггал ца долу хьуна. ХӀара дин доладелчу юьххьехь, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна а волуш хенахь, элча дийна а волуш, и царна юкъахь а волуш, Ӏелам нахана тӀекхевдинчун хьукм, цуьнан хьал, цуьнан меттиг АллахӀа Къуръан чохь, къематде даллалц доьшуш долчу Къуръан чохь муха хӀоттийра? Мичахь бира церан меттиг? ХӀун хьукм дира царна АллахӀа? «قد كفرتم بعد إيمانكم», шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа керстаналла дина аша, 16-гӀара. «لا تعتذروا», бехказа ма дийла хӀинца. ХӀинца тхо ловш дарий, тхо бакъал бохуш дарий, гӀовгӀа ма е, 16-гӀара. Кхин ловза ца беш. А тахана Ӏелам нах буьйцуш, церан сакхталш, критика яйиш ма яй хьенна а, охьахевшина. Муьлш? Нийса ламаз эца ца хууш болу нах. ХӀун ламаз? Ламаз карладаккха доцу чу вахча ша цӀано муха ян еза ца хууш болу нах. Ваккхахь царна юкъара ахь цхьаъ шена хаьа аьлла суннатехь и цӀано ян, нийса и муха ян еза хууш стаг. Цхьаъ ваккхахь царна юкъахь. Цкъаллиг цкъа карор вац хьуна. И нах бу-кх Ӏелам нахана тӀе кхийдаш берш. Бац, Делан динан тӀе кхийдаш бу уьш. ТӀагӀул ва уьш, ца кхеташ хила ма миги, ца мига. Ца мига. Хила мига. Амма муха хила мига, и мунепикъ волуш хила мига. Вуьшта ца мига дера-кх. Ахь эр ду, масала, стаг, я хаттар до-кх вай, стаг ца кхеташ хуьлуьйту вай. Ца кхеташ АллахӀана тӀе кхийдаш ву-кх стаг. Мила ву иза? Бусулба ву эр хир ма дац ахь цул тӀаьхьа иза. И бусулба хетарг хир ма вац хьуна АллахӀана тӀе кхийдаш волу, АллахӀана луьйш волу стаг. ХӀа, ца кхеташ ма вай иза, ца кхеташ хила ма мега иза. Цунна цхьацца дуккха хӀуманаш ду хьуна иштта-м дийца цунна, ахь ладоьгӀча. Дуккха агӀонаш бу хьуна цунна бохуш, хьо дуьйцуш валахь хьо а ву иза верриг. Иза волу кафир хьо а ву тӀаккха. Дика ду. Билггал кхеташ ду-кх хьуна цу хьокъехь дерг. АллахӀана тӀекхийдаш верг, цунна хьокъехь шеко яц и. ТӀаккха Ӏелам нахана тӀекхийдаш верг, Ӏелам нахана тӀекхийдаш верг, иза Ӏелам нахана тӀекхийдаш вац, иза АллахӀана тӀекхийдаш ву, АллахӀ боху хьоьга иза. Те ца еш хьо цунах? АллахӀах ца теша хьо, АллахӀ боху хьоьга, и Ӏелам нахана тӀекхийдаш верг иза АллахӀана, цуьнан аяташна, цуьнан элчанна тӀекхийдаш ву хьуна. لا تعتذروا, бехказа ма дийла суна яхийта хӀокхара. قد كفرتم بعد إيمانكم, шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа керстанал дина аша. Яхийта! Бехказа ма дийла хӀинца хӀокхул тӀехь. АллахӀ боху иза, хӀун аьлла хета хьуна? ХӀинца хӀокхул тӀехь, хӀа, ца кхеташ ма вай иза, цхьа кхетчам чӀогӀа бусулба ваша хир волуш, брат хир волуш ма вай иза, брат-м жуьгтех хир ву кхетчахьана. Делахь хӀара кхетар ву аьлла, мичахь бу ахь тешам? Кхетахь, хир ву-кх цунах брат. Амма хӀинца-м, хӀинца муха хуьлу иза? ХӀинца муха хуьлу иза? Делан динан тӀекхийдаш волу стаг. Муха до ахь цуьнца паргӀат охьахиъна къамел, цуьнан къамеле лаъ муха доьху ахь? Делан динан цу АллахӀана тӀекхийдаш волу стаге цуьнан къамеле лаъ муха доьху ахь? А тахана сахьташкахь охьахевшина, сахьташкахь охьахевшина, критика ян мегаш ду охьахевшина. Хьанна шен хьежам хила йиш ю, со галваьлла хила ма меги, галваьлла хила ца меги, хьо галваьлла. Хьо галваьлла, хьо гал ца ваьлла Ӏеламнехан хьокъехь, хьо галваьлла Делан хьокъехь, цу Делан аяташ хьокъехь, хьо галваьлла цу Делан элчан хьокъехь ваьлла хьо гал. Хьо Ӏеламнехан хьокъехь ца ваьлла гал. Хьайн даг чуьра мунепакъалла хьалаяккхахь, хьалаяккхахь хьайн даг чуьра хьайн дӀалачкъийна йолу къайле хьан йолу мунепакъалла. И мунепакъалла ю вайн юкъахь чӀогӀа, чӀогӀа буьрса яьржина. И мунепакъалла ю вайн юкъахь чӀогӀа дукха лелаш, хета тарло, ала тарло, ца тарло олуш вайн юкъахь лелаш дерг ду, хезаш дерг ду. ХӀа, иштта-м чӀогӀа дика ваша ву хьуна иза. ЧӀогӀа дика цӀена даггара цӀена стаг ву хьуна, хӀун цӀена даггара дуьйцу? Хьуна цӀена даггара хилар хӀун ду мукъане хаьий хьуна? ЦӀена даггара волу бусулба стаг, ша санна волчу бусулба стагана, я шел лахара волчу бусулба стагана луьйр вац, Ӏелам нахана муха луьйр ву иза тӀаккха? Ӏелам нахана муха луьйр ву иза? Ахь хӀун дуьйцу? Ва иза чӀогӀа ламаз хӀуманна Делан динан тӀера ма ву иза. Ва ламаз хӀуманна Делан динан тӀера, цуьнан чӀогӀа бацара пайхамарца гӀазоте арабевллаш, мацаллица, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна долу, Делан дино хьахийна долу, халон гӀазот аьлла цӀе яьккхина долу Табук гӀазоте арабевлла бара хьуна хӀорш. ХӀорш Табук гӀазоте элчан юххе хӀиттина, цуьнан асхьабаш юкъахь арабевлла бара хьуна. Амма мунепакъаш бара-кх уьш. Ӏеламнехан хьокъехь цхьа дош багара далар бахьана долуш, керстанал дира-кх цара, Делан динах дӀацӀанбевлира-кх уьш. Делан дин чуьра арабевллира-кх уьш, Ӏеламнехан хьокъехь цхьа дош церан багара далар бахьана долуш. Цара хьахийна вацара хьуна цигахь элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Къуръан, я цу и Къуръан доссийна волу АллахӀ, я цхьа а цу АллахӀан малайкашах цхьа малайк, цара хьахийна а дацара хьуна, цара хьахийнарш, цара бийцинарш, цара оттар йинарш, цара и забар йинарш, цара бохучунна тӀедоьгӀуш, и забар йинарш асхьабаш бен бацара хьуна, вуьшта аьлча, Ӏелам нах бара-кх уьш. Элчан дин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу суннат, цу Къуръано деанарг, цу Къуръано дуьйцург нахана дӀакхачош болу нах бара-кх уьш. Царна уьш лийна аьлла, царна уьш тӀекхевдина аьлла, царна уьш бех беш бу аьлла, АллахӀа царна, АллахӀа церан хьокъехь доссийна дара-кх и аяташ. АллахӀаца, цуьнан аяташца, цуьнан элчанах кхаьрдаш ду шу, ва нах, аьлла. Кхаьрдаш ду шу цунах. Цу АллахӀах, цуьнан аяташах, цуьнан элчанах кхаьрдаш ду шу, ва нах, аьлла. Иштта дара хьал, хьуна дика довза дезаш, цундела дац хӀокхахь ца кхетаммий, ца довзарий дац, Далла кхета кхетта, Далла довза довзийтина меттаваллойла, хӀора галвалар тӀехь мел верг а, Ӏеламнехан сий тӀе мел кхийча верг а, амма хьал иштта даций кхета везаш ву хьо. Хьал иштта даций кхета везаш ву хьо, хӀунда аьлча мунепакъо даиманна болх иштта беш ву. Мила ву дуьххьара Ӏусман, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхинчул тӀаьхьа хаза хьадогӀуш долу бусулба дин, халифат, Абу Бакр, цул тӀаьхьа Ӏумар, цул тӀаьхьа Ӏусман волуш хьадогӀуш долу гӀуллакх, берриге асхьабаш, цхьанне асхьабна юкъахь цхьа а ца кхетам болуш, цхьана эшшара, цхьана кхетам, цхьана хьежамца, цхьаболуш болу хаза беш болу бусулба нахана юкъахь питан гӀаттийнарг мила ву алахь соьга? Мила ву иза? Муджахид ву, муджахид ву иза! Наха ма-аллара дийца вай. Нехан матта нах кхеташ болчу маттаца вай дийцича, араваьлла, бусулба ву ша аьлла, араваьлла волу боьха жуьгти, Ӏабдулла ибн Саба, бусулба ву ша аьлла, ийман диллина ша аьлла, бусулба нахана юкъа а кхетта, амма шен даг чохь бусулба волуш, ша мунапикъ волуш, хьан араваьлла, ванна хӀокхо нийса ца до, вукхо кхин до, аса Ӏусман сара аьлла догахь кхин дина, цо иза нийса ца дина Делан динехь, хӀокхахь гӀалат ваьлла, гӀалат ван йиш ма яй, Ӏилма стаг хилар гӀалат долуш ма дай, гӀалат вонах ларвина ма ваций, мунепакъаллин некъ бу иза. И шен мунепакъалла чекхъяккха, хьо шена дуьхьал вист ца хилийта, хьоьга ша дӀа ца сацавайта дуьйцуш долу мунепакъалла ю иза. Хуьлуш ма дай гӀалат, ГӀалат долуш хир ду ламаз карладаккха ца хууш волу, ахь хӀун гӀалатло дуьйцу алахь соьга. Хьо хӀун ламаза цӀано ян ца хууш волу, хьуна мичахь хаьа и гӀалат мичахь ваьлла, цо нийсдерг мичахь аьлла. Хьуна нийса ламаз дан ца хаьа, ламаз карладаккха а эца ца хаьа хьуна, ахь хӀун гӀалат дуьйцу тӀаккха? Хьо саннарг вац и Ӏеламнехан гӀалат дуьйцуш верг, и цаьргара даьлла далахь а, хьо саннарг вац и гӀалат билгалдоккхуш верг, и цаьрга велахь билгалдолуш далахь а, уьш санна болу Ӏеламнах бу, уьш санна болчу Ӏеламнаха и билгалдаьккхича, тӀаккха а ю вай санна болчу нехан цу хьокъехь шен меттиг, шен гӀиллакх, шен агӀонаш ларъян езаш, иза дех дӀаду, иштта и боьха кхетам бу вайн юкъахь, и боьха лазар ду вайн юкъахь, лазар чӀогӀа кхераме ду, хӀунда аьлча и лазар даржийнарш, и даржош берш, цу тӀехь къахьоьгуш берш, вай ма-аллара, жуьгтий бу, хӀунда аьлча церан Ӏакъидат ю, жуьгтийн Ӏакъидат ю, и церан нийса Ӏакъидат ю, жуьгтийн Ӏакъидатехь, церан динехь уггаре боьха болу нах, латта букъа тӀе ког биллинчех уггаре боьха нах, уьш Ӏелам нах бу церан динехь, церан Ӏакъидатехь, царна юкъахь. Уьш бан а бу иштта. Цу жуьгташна юкъахь уггаре боьха берш церан Ӏелам нах бу. ХӀунда? Уьш бу Делан Къуръан, Делан Товрат хийцинарш, уьш бу Далла тӀе харцо йийцинарш, уьш бу Делан КӀант ву аьлларш, уьш бу харцонаш цу Товрат чу яржош берш, уьш бу цу Товрат тӀе харцдерг, дийцинарг, бакъдерг дӀа а доккхуш, и хийцинарг уьш бу. Цундела цу жуьгтийн къам ахь схьалаьцча царна юкъахь уггаре боьха берш церан молланаш бу, церан Ӏелам нах бу. Амма бусулба дин Ӏакъидат хӀун ю? ХӀара вай йийцинарг жуьгтийн Ӏакъидат ю. Бусулба нехан бусулба дин Ӏакъидат хӀун ю? Бусулба нехан Ӏакъидат уггаре беза нах, уггаре Делан гергара нах, уггаре Делан эвлияаш, уггаре Далла уллера нах. Уьш Ӏелам нах бу, уьш Ӏелам нах бу бусулба динехь, Делан динехь. Иза вай хӀоттош болу, я Ӏелам нах хӀоттош болу меттиг бац, иза АллахӀа Къуръан чохь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь хӀоттийна болу меттиг бу, вай хӀинца билгал ма-даккхара, и билгал даккхий а дуккха а цу хьокъехь ма-хиллара. Ткъа тахана вайн юкъахь долуш долу лазар хӀун ду, тахана нахе ахь дӀаладоьгӀча, я нехан кхетаме хьо хьаьжча, уггар ямарт берш, уггар чӀогӀа шайн дин духкуш берш, паччахьашна уггар чӀогӀа кӀелбахнарш, уггар чӀогӀа Делан дин пайда боцуш даьккхинарш, уггар чӀогӀа шайн дин тӀера тахана цхьаъ кхана кхин дуьйцуш хийцалуш берш муьлш бу? Хатта жоп ло сиха муьлххачо а, Ӏелам нах бу. Муьлххачунна коьрта чохь матта догӀу схьа ца ала, Ӏелам нах догӀу муьлххачунна коьрте. ХӀунда аьлча вайн юкъахь дукха и лазар хезаш, даржийна, гуш, лелаш вайн юкъахь и лазар долун дела. Иза цундела жуьгтийн Ӏакъидат ю, и Ӏакъидат яржош берш жуьгтий бу. ХӀунда, Ӏалашо хӀун ю цу белхан? Делан дин дохадан, Делан дин талхо, Делан динан тӀекхача, и Делан дин нахе охьатасийта, цу Делан динах нехан чам баккха, Делан динах нах къахко, и ю Ӏалашо. Муха ю, хӀунда ю аьлча, цул тӀаьхьа Ӏелам нахаца йолу церан юкъаметтиг адамийн хер йичахь, цу Ӏелам нахах адам цара дӀакъастийчахь, цул тӀаьхьа шайн лууш долу питана, шайн лууш долчу аято хӀара боху, хьадисо кхин боху аьлла, шайн луург цара дийцарх, хӀан-хӀа, и иштта дац, хӀокхахь лууш дерг хӀара ду я кхин ду аьлла, хьуна билгалдаккха Ӏелам нах ца хуьлу. Хила-м хуьлу уьш, цара билгалдоккху, цара дийца а дуьйцу, амма цаьрга ладугӀуш стаг ца хуьлу-кх. ТӀаккха хӀун хуьлу нахана, цаьрга цу Ӏелам нахе ла ца доьгӀуш, шаьш цу жуьгташ, я цу жуьгташ керахула, цаьрга кӀел дӀаш хуьлу кхечаьрга яржош йолу цу харцонашах, цу боьхаллашах, нах шаьш кхета гӀерта цунах, кхета хьекъал тӀекхиа йиш яц, хьекъалца кхеталуш долу белхаш дац Ӏилман белхаш. Ӏилма деза хьуна цу Ӏилманах кхета, тӀаккха цунах тӀе ца кхуьий, стагана шена питана хуьлу. Стага ша цу Делан динах галволу, стага ша вужу оцу керла долчу тилар чу вужу, шен дин, шен эхарт а цул тӀаьхьа гала а долуш, шен дин, шен эхарт а цул тӀаьхьа талха а телхаш, цу боьха доккхуш долчу питане чу стаг вужу, хӀокхеран питанах ларвар шен ца хаарна, церах ларвар, церах цара юьйцучу харцо билгалйоккхуш болчу Ӏелам нахе ладугӀуш а ша ца хиларна. ХӀунда дӀахьажа хьо, догӀу Сири мохк кхаччалц дӀаихна долу адамаш вай, баьӀнашкахь вай кхелхина болу кегийрхой, дуьнен тӀера массо а меттера а цхьаьна кхелхина болу кегийрхой, зударий а цхьаьна дӀаихна, и зударий тахана а цхьаьна четарш чохь, мича питана царний, муьлха питана царний, хьан бина кхайкхам, муьлха Ӏелам стаге ладоьгӀна, цхьа Ӏелам стаг кху латта букъа тӀехь бохучуьнга ла ца дугӀуш. И Ӏелам нах берриге мурджиъхой бу, уьш Делан дин доьхкина бу, уьш паччахьашна муьтӀахь бу, уьш гӀазотана дуьхьал бу, аьлла, цу боьхачу йолу харцонца царний Ӏелам нах бехбеш, цу Ӏелам нахе ла ца дугӀуш, дӀадахана, дӀабахана болу нах, царна хилла долу питана, муьлха хӀума бахьана долуш, Ӏелам нахе ла ца догӀар бахьана долуш. ХӀокху латта букъа тӀехь шен лууш волу, ша къобалвеш волу, хӀокху латта букъа тӀехь дукхачу махкашкахь шен лууш долчу махкара муьлхха цхьана Ӏелам стаге цара ладоьгӀнерий, валлахӀи, царах цхьаммо ког царна юкъа буьллур ма бацара. Цхьаммо буьллур ма бацара царах ког царна юкъе, хӀунда аьлча хӀокху доккхачу дуьнен чохь, хӀокху вай замангахь и санна Ӏеламнех барт хилла хӀума дан дацара, цара массара а цхьана дашаца бохуш, цхьана маттехула цара кхайкхош, питана ду ма гӀо царна юкъе. Яц цхьа халифат, яц харцо ю ма гӀо царна юкъе бохуш, массо а Ӏелам нах, бес-бесара махкашкахь болуш Ӏелам нах кхайкхошшехь, дуьйгӀирий ла, ца дуьйгӀира, хӀунда ца дуьйгӀира хаьий хьуна, цаьрга ла адамо дугӀур доцуш, уьш цкъа къахьбина бара, церах чам баьккхина бара, и церах нах дӀакъахкийна бара, нах церах дӀакъастийна бара. Ӏелам нах боьха нах бу, Ӏелам нах дин духкуш бу, Ӏелам нах тахана цхьаъ кхана кхин дуьйцуш нах бу, Ӏелам нах паччахьаш бохкабелла нах бу, Ӏелам нах гӀазотан дуьхьал нах бу, Ӏелам нах шайн ахь кисана сом диллинчу агӀор бу, Ӏелам нах иштта кхидӀа. Оцу кепара боьхалш царна адам цу Ӏелам нахах дӀа а къастийна, цул тӀаьхьа хьайна цхьа ши хьадис далда, хьан дуй валахь Шам-махка, цундела хьаьдда дӀабохьур хьо. ДӀабахнарш хӀинца юха а бахказа бу хьо. Хьажа хьо масал, мича тӀера, хьенан питана дара, хьенан питана дара, жуьгтийн питана, жуьгтийн питана, хӀунда хилира нахана и питана, барий и нах бехке аьлча, бара, валлахӀи, и нах шаьш бехке. ХӀунда бара? Цу Делан дин дуьйцуш болчу Ӏелам нахе ла ца догӀан бара-кх, царна ла ца догӀан бара-кх, уьш бацара уьш, царна тӀе харцонаш кхуьуш дӀабахнарш уьш бацара. И ду жуьгтичун керстанан оьшуш дерг. Ӏелам нахах и нийсо, и цара юьйцучул, цара юкъа кхуссучул, нахана юкъа дуьллучул харцо, харц кхетамаш, я ца кхетамаш нахана юкъа бохкуш болу, церах кхеташ дийна жоп дала хууш Ӏелам нах бен ца хуьлу, цундела церах адам дӀакъастийчхьана, кхидӀа нахана юкъа хьайн луъу питана де, хьайн луъу тоба гучуяккха, хьайн луъу а байракх айба, хьайн луъу угдо де, хьайн луъучохь гӀазот кхайкхаде, ахь бохург хьан чекхдер ду хьуна. Ахь бохург хьан дӀагӀур ду хьуна, хӀунда аьлча устагӀий санна нах дуккха а бу, устагӀий санна цхьаъ дӀахьаьдча хьан тӀехь хьовчу нах дуккха а бу, и ду адаман хуьлуш дерг. И девзаш цунах дика кхеташ, деш, цара лелош цу жуьгтийн питана а ду иза, Делан динах адам къахкорхьама, Делан динах адам хердаккхархьама. АллахӀ нисдойла вай шен нийса хин болчу новкъа, АллахӀ довзийтийла вайна, и довза ницкъ а, кхетам, тавфикъ лойла вайна, цу Ӏеламнехан хьакъ довзар бохуш болу кхетам лойла вайна. АллахӀа нийсонна тӀехь барт цхьаъ бина кхетамаш цу Делан динехь, элчан суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисдойла вай. АллахӀ шен динах тилла мел верг нисвойла АллахӀ. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد.